Ne'e lian salva sira-nia. Ne'e ohin ita ko'alia iha Dili. Fila husi ne'e até ba sira hotu. Kona buta kona me'e, na mara kona. Hai wata taba hila bori mai kona. Oke. Ita-nia basa liman. Ho nune'e to'o ona oras ita hakarak konvida tiha ona. Hela koordenadór munisípiu Dili. Hodi hato'o lian benvindu ba ita hotu ne'ebé ohin konsentra iha tasi tolu. Respeitu ami konvida belun koordenadór Dili, hodi hato'o lian benvindu. Ita-nia basa liman maka'as ba koordenadór Dili. Ita-boot sira-nia bandeira hatu para naik iha papel haree. Ita-boot sira-nia bandeira hatu sira ne'e, para ema hotu ohin Timor, ema akompaña saida mak akontese iha tasi tolu. Iya, mari, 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 sira. Iya, iya. Iya, PLP. Iya, begini. Avansa, kontinua. A luta kontinua. A vitória sempre. Ya. Dahuluk, ha'u hato'o ha'u-nia respeitu ba ita-nia belun boot, Jenerál. Dahuluk, ha'u hato'o respeitu ba órgaun diretiva munisípiu, órgaun diretiva nasionál, ho ninia ekipa, dahuluk hato'o mós ba ha'u-nia vise munisípiu Dili, ba belun sira, ba belun sira, koordenadór postu, koordenadór suku, aldeia, ba apoiante militante ne'ebé ha'u labele mensiona ida ba ida. Hodi boa tarde ba ita hotu. Dahuluk hato'o ba movimentu asosiadu, ba ita-nia belun sira ne'ebé ohin lokraik iha ne'e, ba defisiente sira ne'ebé iha hotu iha ne'e, karik ha'u labele mensiona ida ba ida. Boa tarde ba ita hotu. Dala ida tan ha'u konvida ba belun sira hotu, mai ita kumprimenta i ita hato'o ita-nia benvindu ba ita-nia belun boot Jenerál Taur Matan Ruak. Boa tarde i benvindu ba belun boot. Lokraik di'ak. Di'ak, iha biban ida-ne'e ha'u hakarak konvida belun sira hotu. Mai ita konsentra iha hanoin ida, iha pensamentu ida, hodi ko'alia kontestu aspetu polítiku. Durante ita hotu nia kontribuisaun, ita hotu nia dedikasaun, hamutuk mai lokraik ida-ne'e, ita sai hanesan ne'e. Loos ka lae, belun sira? Sai ida-ne'e, ita-boot sira labele ko'alia. Mai iha fatin ida-ne'e, fatin ida iha segundu etape, segunda vez, iha dia 17. Iha 2017, i agora, segunda vez, iha dia 17, 2023. Loos ka lae, belun sira? Ita-boot sira serteza ka lae? Ida-ne'e diferente ho tinan 2017 ka lae? Diferente, tan ida-ne'e, belun sira. Tenke reforsa malu, tenke apoia malu. Servisu maka'as, iha dia 21 de maio, mai ita vota iha númeru hira, belun sira? Númeru 3. Lagoa ne'e hanesan, belun sira? Lagoa ne'e. Ita-boot sira. Danau ne'e, danau naran saida? Tasi Tolu. Foho Timor-Leste iha foho hira? Tolu. Foho Kablaki, Ramelau, Matebian. PLP númeru hira, belun sira? Númeru 3. Laris manis. Ida-ne'e mak ita kere. Laris manis saida? Tiga, tiga. Ida-ne'e. Ita hatudu. Uluk ita hetan votu sira. Oitu, to? Belun sira. Iha parlamentu, membru governu, iha parlamentu númeru, ita hetan hira, kadeira hira? Ualu. Kadeira ualu agora ita, iha númeru 3, ita loke, ita fua, atu tona númeru sira iha votu, belun sira. Ha'u enkoraja ita-boot sira, dezafia ita-boot sira. Iha dia 21 de maio, mai ita hotu. Atu hili númeru 3. Bele ka lae, belun sira? Tan ida-ne'e, lokraik ida-ne'e, ha'u hakarak, ami ke ohin, hanesan koordenadór munisípiu Dili, alerta ba belun sira hotu, iha aspetu polítiku. Tan lokraik ida-ne'e, mai ita iha hanoin ida-ne'e, aban-bainrua, baintolu hela loron hira ona, ita mai iha koridór ida, koridór ida ne'ebé, ida-ne'e, ita tenke asegura ita-nia belun boot sé, belun sira? Jenerál Taur Matan Ruak. Com certeza, belun Jenerál Taur Matan Ruak. Iha aspetu balu ne'ebé ha'u hakarak ko'alia, iha nia lideransa, belun sira. Ha'u ko'alia uitoan, la la'o kona-ba ita-nia belun Jenerál Taur Matan Ruak iha anteriór ne'ebá, iha karik Estadu, saida mak nia halo, halo dezempeñu servisu ba aspetu Estadu. Nia la'o territóriu tomak, halo avaliasaun ba buat hotu-hotu, dehan katak povu nia moris sei iha inserteza laran. Tan ida-ne'e, nia foti inklui, foti konkluzaun, hodi estuda kona-ba partidu ida-ne'e. Ita-nia belun Taur Matan Ruak, iha 2017 harii partidu. Partidu mak naran Partidu Liberasaun Populár. Konklui, ita hotu inklui. Tan ida-ne'e mak agora daudaun ne'e, iha aspetu balu ne'ebé belun sira ita hatene. Governasaun iha 2007 sai perturbasaun ba atividade governasaun i atividade ba partidu nia hotu. Tinan tolu inserteza. Tinan rua ne'e, ita-nia belun Jenerál Taur Matan Ruak utiliza ninia kompeténsia, ninia devér, hodi la'o governasaun ida-ne'e. Loos ka belun sira? Maibé, 2 anos, nia kobre duni servisus. Saida mak ita haree? Planu ne'ebé ita mensiona iha ne'ebé. Entaun, manifestu polítiku ida-ne'e, balu ita halo. 70, 60, 75% ita halo ona. Loos ka belun sira? Tan ida-ne'e atu atinje 100%, belun sira tenke hili. Nome hira? Com certeza. Ida-ne'e, lokraik ida-ne'e, ita-boot sira-nia partisipasaun ida-ne'e, ha'u hakarak atu loos. Ya no ida ne'ebé di'ak, ita hotu kontribui, kolabora hamutuk. Dia 21 ita hotu sei hetan vitória. Loos ka lae? Hamutuk ho Jenerál Taur Matan Ruak, ita tenke saida? Ba oin, ida-ne'e mak ita hakarak, belun sira. Ha'u sente katak aspetu governasaun nian, sira kle'an liu ita-nia belun boot, prezidente Partidu Liberasaun Populár, nia klareza justifika konteúdu para governasaun, dala oinsá, durante nia ukun, ha'u sente katak ita-boot bele hatene, tan ida-ne'e ha'u labele ko'alia barak, iha minutu ida-ne'e laran ha'u fila fali, ha'u hakarak entrega ba MC, tan ida-ne'e mak ha'u-nia diskursu badak, ha'u fila fali ba belun sira. Viva PLP! A luta! A vitória! Viva Jenerál Taur Matan Ruak! Viva munisípiu Dili! Viva Loriku Dili! Loriku buka nia na'in. Belun sira, loos ka lae? Ita sira iha ne'e Loriku oan, mai buka sé? Buka nia na'in. Nia na'in sé? Jenerál Taur Matan Ruak. Obrigadu ba belun sira hotu. Yo. Obrigadu barak ba ita-nia koordenadór. Intervensaun, benvindu ba ita hotu. Ora, ora, ita kontinua, ita rona lai ita-boot sira-nia lian. Kota Bagama Ria. Oke, obrigadu barak. Kuandu ne'e tuirmai ita konvida kedas. Ita sei rona fali intervensaun husi koordenadór ekipa nasionál destakamentu Komisaun Munisípiu Dili nian, belun Demétrio, atu bele hato'o intervensaun ba ita. Ita basa liman. Boa tarde, Dili! Dili, Dili! Dili oan sira hotu. Mídia hotu. Obrigadu. Uluk nanain ha'u-nia respeitu ba Prezidente Partidu Libertasaun Populár, estrutura nasionál, estrutura munisípiu, estrutura postu, aldeia, suku to'o aldeia, movimentu sira hotu, ne'ebé ha'u la temi ida-ida, ho hakru'uk ba ita-boot sira hotu, ba ita-boot sira-nia servisu, ohin ita bele fó mensajen ba sira ne'ebé hatete Partidu PLP atu lulun biti, hatete ba sira, ne'e arasa. Hatete ba sira hanesan ne'e. Partidu PLP hakarak konvida ba kamponeza sira, ba traballadór urbanu sira, ba peskadór sira, ba universitáriu sira, ba juventude sira, ba inan-feton sira, ba idozu sira, ba funsionáriu sira, ba polísia, F-FDTL, ba sira hotu ne'ebé dezeja moris di'ak, tenke hamutuk ho PLP, tanba PLP mak iha programa ba moris di'ak. Sira seluk sa'e palku, hatene de'it mak trata. Sira seluk ninia programa mak trata de'it. Ita hotu tenke fó mensajen ba sira. Ita labele gasta tempu atu hili partidu ida ne'ebé mak ninia kuadru sira hatene de'it trata, la hatene halo programa. Povu Dili sira hotu, ita tenke fó mensajen ba sira. Tanba ita-boot sira tinan-tinan fó ita-boot sira-nia votus ba sira. Maibé to'o dalan